Төлеген ұлы Марат жыланбай, керемет тұлға ұландай. Тоқаев қылмысын бетке айтып, түрмеде отыр шыға алмай. Қазағым батырын қорғамай, қарайсың бұған қалай, жыламай. Оян қазақ деп жар саламыз, мен қазақпын деп ән саламыз. Шын мәнісінде қараса, қазағым, біз құрдымға кетіп барамыз. Тоқаев қанішер атты халықты, түрмеге тықты Мараттай нағыз алыпты. 20 миллион халқымыз соның барлығына жайғана көз жұмып қарапты. Не себепті білмеймін, қазақты соншалықты қорқақ қылып жаратты. Саяси тұтқындарды қолдап шықпаймыз. Нағыз қылмыскерлерді түрмеге тықпаймыз. Шүкір тәубе деймізде, үйде жатып, шындыққа тура қарап, оны шайнап жұтпаймыз. Қорқамыз митингке шыға алмай, еліміз жүр тентіреп, оңа алмай. Халықтың болашағы бұлыңғыр, қорқамын кетеміз бе деп, ұлы ел бола алмай, мықты мемлекет құра алмай. Ерім дейтін ел болмаса, елім дейтін ер болмайды. Егер барлығымыз бір жұдырықтай біріксек, жемқор жие бізді еш қашан жең алмайды. Бірігейік ағайын, ойланайық, оянайық, режимге қарсы тұрайық. Алға Қазақстан!